Чӑваш Ен тӗп хули Ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илме хатӗрленет. Урамсене йӑлтӑр-ялтӑр ҫунакан хунарсемпе капӑрлатнӑ, чӑрӑшсене илемлетнӗ. Паян вара Шупашкарта Ҫӗнӗ ҫул паллине вырнаҫтарчӗҫ. 2020-мӗш ҫул хӗвелтухӑҫ календарӗпе шурӑ тимӗр йӗкехӳре ҫулӗ. Ҫӗнӗ ҫул паллине Шупашкарта курма хӑнӑхнӑ вырӑнта Ленинпа Карл Маркс урамӗсем пӗрлешнӗ вырӑнта лартрӗҫ. Паян эпир Ленин район администрацийӗ Ҫӗнӗ ҫул паллине лартрӑмӑр. Ҫӗнӗ ҫул палли 3 метр тӑршшӗ, ӑна папье-маше материалтан тунӑ. Ҫак Ҫӗнӗ ҫул палли Шупашкарта пурӑнакансене тата унӑн хӑнисене савӑнтарасса шанатпӑр. Ҫӗнӗ ҫул паллин авторӗ Александр Жигарев. Вӑл ӑна 3 эрне ӑсталанӑ. Александр Жигарев 2007 ҫултанпа Ҫӗнӗ ҫул паллисене ӑсталать. Ҫӗнӗ ҫул палӑкӗ питӗ илемлӗ, лайӑх, кӑмӑллӑ. Пӗтӗм ҫӗрте те телевизорпа кӑтартаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫула хавӑл лайӑх кӗтсе илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та илемлӗ чӑрӑшсем илемлетни ман шутпа кӑмӑллӑ. 2020 ҫулта йӗкехӳре ӗҫчен ҫынсене пулӑшӗ. Вӗсем валли ҫул ӑнӑҫлӑ пулӗ теҫҫӗ астрологсем. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Андрей Спиридонов.